Shvngbe kaq svng pà mvrá dìni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan lèga 21 tut 1 ciq kèní 14 ciq hø Yesu dvtv́nshì we. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Tiberia tìnung yv́ng coqcv́nrì svng vrá tiqkvt dvtv́nshìe. Dvtv́nshì lòng nø yadø íe. Simon Piter nvng Didimu tǿò pè Tomas nvng Galili múng Kana rvwá pè Nataniel nvng Zebedi angcè pèní nvng ang coqcv́n dvgá vní pè gø tiqdø vl ke. Simon Piterí angmaq svng, ngà nø ngà kømgøm ngv̄me v̄lòe. Angmaqí ang svng, nøngmaq lvngà gø nà nvng dìlv́m íe v̄lòe. Angmaq nø kùngshí taq zúnshìá mì. Weyaq nø angmaqí pà gø gøp mvlúnnò. Gá dáì dvgvp Yesu nø tì vdv́m pà repme. Inìgø coqcv́nrìí nø Yesu í we màmv̀rshv́lò. Wekvt Yesuí angmaq svng, cv̀mré rìé, ngà tvp èlúnnøng ma v̄lòe. Angmaqí mvlún nì wa vtv́nòe. Wekvt angí angmaq svng, kùngshí vbv̀ngpv̄ng svng shǿngøm dvgøpnøng, wekvt ngà èlún daqnønge v̄lòe. Angmaqí shǿngøm dvgøp bǿà nìnø, shøq gø màdv́ngø høq ngà gvzà lún bǿà. Wekvt Yesu shúngshì we coqcv́n pèí Piter svng, vkàngpè laq í ni v̄lòe. Wekvt Simon Piterí vkàngpè í we tá bǿà chv̀ng, ang gúngsó í rvt ang mvdv̀m belaqí dvchvngshì nø tìnung vdùng svng dvgøpshìá mì. Chutchv́ng wepè la nø ngà dv̀n í we shǿngøm sha lòng sórí kùngshícè taq repshìá nìnø, kadø íe wani angmaq nø tìring kèní gvzà màshv́r tìné vní rá rvdvng dv́ngte wa íe. Vdv́m svng angmaq kùngshí lùngáì kvt weyv́ngø shøl svmi taq ngà gø zidùng gø dvgv́lshaq vl daq we angmaqí yv̀ngòe. Yesuí angmaq svng, namaqí akvt èkøp bǿshà ngà taqkèní tiq gung la èlùnøng v̄lòe. Wekvt Simon Piter nø kùngshí svng zúnshìá mì nø, ngà køp 153 gǿ dv̀n vdè we shǿngøm lùng vdv́m kaq shvlē nà, ngà wedv́ngte luq nìgø shǿngøm lùng nø mvdin. Yesuí angmaq svng, shv́ng v́mpà èv́m ránøng v̄lòe. Ang nø vkàngpè í we sháò rvtnø coqcv́nrìí tiq gǿí gø nà nø kagǿ èíe wa nø røt mvkv́mò. Wekvt Yesuí zidùng nvng ngà lùò nø angmaq svng zíòe. Yalòng nø Yesu shì yv́ng kèní zun lúngà mèpvng coqcv́nrì svng ang dvtv́nshì we vshø̀m kvt wa kvt íe. Dìni gvray dvbùshv̀ngkà tá lú nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.